Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tug. Hnub no ces kuv yuav los hais txog ntawm peb cov poj niam Hmoob os, cov txiv neej Hmoob uas khib khib lub siab tias khib khib yuav tuag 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 tuag, tsis tuag tshuav txoj me sia tsis tau tu xwb no na. Tso peb kwv tij Hmoob peb ho tau noog rau qhov no. Yog hais tias kuv hais yog ces peb khaws coj los yoom, kuv hais tsis yog peb muab pov tseg sab ntawd khaws coj los yoom ua kev ntsim siab nyob rau peb lub siab nyab. Peb cov poj niam Hmoob os, cov txiv Hmoob neej Hmoob os, khib khib hais tias tus poj niam mus dlhau tawm rooj li plaws xwb ces hais tias npav mus deev hluas nraug, npav mus tham hluas nraug nkaus lauj no na yom. Cov txiv neej Hmoob os, nws tawm rooj plaws xwb ces cov poj niam hais tias, o yog nws tawm plaws ces nws mus tham hluas nkauj, nws mus deev hluas nkauj, mus ntxias hluas nkauj ua ub ua no, mus ua laib ua lees, ua rau qhov hnub qhov ub ces cov poj niam cov Hmoob os, nws txawm txawv li no no nws khib khib, nws lub siab mas khib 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 xav kom tus txiv os, xav kom tus poj niam nrog nws nyob ib leeg nyob rau lub tsev na yom. Mus ua dab tsi mas tsis mus li lauj, mus ua dab tsi mas tsis mus, muaj num mas tsis mus ua, muaj kev xav ntau tsav ntau yam mas tsis xav, koj npav xav koj qhov, kuv npav xav kuv qhov li. Koj xav koj qhov li no, kuv xav kuv qhov li no tias, kuv qhov mas zoo tshaj plaws, kuv muaj ib niag hluas nkauj no mas zoo tshaj plaws, koj mas tsis phim kuv niag hluas nkauj. Tus poj niam xav kiag tias, kuv mas muaj ib tug hluas nraug qhov no mas nws zoo tshaj plaws, koj mas twb tsis phim kuv tus hluas nraug thiab. Cov poj niam cov txiv neej khib mas muab qhov no coj los khib ua ntej na yom. Tias, koj mas tsis zoo li kuv tus, kuv mas tsis zoo li koj tus lauj, mas sib npav sib ncaws mas, koj mas nim khav koj tus, kuv mas nim khav kuv tus mas nim ua ub ua no mas tsis tau zoo nyob kiag li yom. Ces kom kwv tij neej laus tuaj sib pab sib qhuab sib qhia na yom. Yog puab tuaj tso ces tsis hais lauj, puab tuaj tso ces xyov lauj, hais tias cov me lus ua txawm txawm nws mus twg tas lauj, ces tsis pom qab hais lauj ces tias, a yaj, tsis muaj dab tsi los, qhov no ces lam ua xwb os, tab sis mas thaum kawg mas khib tsis khib li lauj. Yog yus tus yus twb khib khib nkaus lawm tab sis mas ho tsis hais thiab li. Ib txhia poj niam Hmoob ib txhia txiv neej Hmoob zoo li no ntag. Cov poj niam Hmoob os, nws khib khib nws tus txiv os, nws tsis tau nws tus txiv mus ib taw los nws tus txiv neej Hmoob os, nws khib khib nws tus poj niam na. Khib mas peb yog Hmoob khib mas khib qhov no mus na yom. Khib mas tsis paub khib lauj, khib mas koj khib koj, tsis yog tias koj yuav pom kuv kuv yuav pom koj lauj, khib mas tsuas khib qhov hauv nkaus nkaus xwb lauj. Koj tawm rooj li plaws mas ntshe luag muab koj ua li lauj, koj tawm rooj li plaws ntshe koj yuav muab luag ua li lauj. Qhov no ne yom, peb cov txiv neej Hmoob thiab cov poj niam Hmoob khib tshaj plaws ces yog qhov no xwb. Tab sis kuv hais rau nej, qhov ko tsis tau noj, qhov ko nej txawm khib luaj twg los tsis tau noj, khib ib puas tsav yam los tsis tau noj. Koj qhov koj khib yuav tsum khib hum hum thiab xwb. Khib hais tias mus mab mus suav xob twg los mus tham hluas nraug mus dleev hluas nraug tias, o, saib mus, saib luag tug zoo dua yus tug nyob rau hauv tsev qhov ntawd khib ces tsuas khib qhov no xwb, xob twg tias tawm rooj li plaws es nws yuav pom koj mus deev hluas nraug, kuv yuav pom koj mus deev hluas nkauj, xob twg khib qhov ntawd cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Kuv xav mas ib txhia ua tsis yog lawm. Khib yus yuav tsum khib hum hum xwb. Tus poj niam xob twg xav hais tias, ua yog kuv tus txiv tsis khib kuv li ntshe twb tsis nyiam kuv os, ntshe kuv npav mus tham hluas nraug xwb. Tab sis mas tsis yog, tus txiv nws tsis khib, ho tus poj niam nws tsis khib, pheej tso tus txiv mus tham hluas nkauj. Tus txiv xob twg xav hais tias, ua yog kuv poj niam twb tsis khib kuv, tso kuv mus tham hluas nkauj xwb, kuv mus tham kiag dua tug ntshe tsis tau los ua niam yau thiab. Cov txiv neej xob twg xav li no ne, peb yog txiv neej Hmoob cov poj niam Hmoob, xob twg muab qhov no coj los xav. Tej kev muaj ntau xav os, tsis muab coj los xav os, tias kev khwv nyiaj kev khwv txiaj os, ua li cas tej me tub me nyuam thiaj tau noj tau haus tsis coj lus khwv. Koj mas npab xav kuv qhov, kuv mas npab xav koj qhov mas, yuav ua kom ua li cas ua koj thiab xwb, yuav kom kuv ua li cas kuv thiab xwb mas, sib khib sib khib sib khib mas, koj xav koj kuv xav kuv li ntawd li, tsis paub tias ob leeg coj los xav sib koom ua siab xwb yog. Ua li cas ua peb kwv tij Hmoob thiaj li tau noj tau haus zoo li kwv xwm li luag teb luag chaw, tsis xav li no li ntag. Koj xav koj qhov kuv xav kuv qhov xwb. Tus txiv neej nyob mas xav kiag tias, yog kuv pom ib niag hluas nkauj ncig qab dawb ntawd. Tus poj niam Hmoob mas xav kiag tias, yog kuv pom ib niag hluas nraug zoo nraug tshaj plaws nyob ntawd thiab. mas muab sib xav qhov no los mas sib khib mas sib ntaus ua rov ua rog mas lom zem kawg nkaus cov kwv tij Hmoob. Hais tag nrho ib tsoom kwv tij Hmoob sab twg los khaws qhov no coj los yoom no tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Muaj tej tug Hmoob mas muaj tej tug poj niam Hmoob uas txiv neej Hmoob mas nws mus tawm rooj li plaws xwb mas nws mus pom luag tus txiv zoo os, nws tus poj niam zoo mas nws tias, o, cas luag tus txiv os, luag tus poj niam zoo nkauj thiab zoo nraug tag npaum ntawd. Paub li os, yus muab yus tug nrauj kiag, yus xwm mus deev kiag luag tug seb los ua yus tug seb yus lub siab zoo npaum twg. Yus muab yus tug nrauj kiag, yus mus deev kiag nws los ua yus tug thiab yus saib yus lub siab zoo npaum twg. Poj niam thiab txiv neej Hmoob mas hais ob qhov no nkaus xwb ne yom. Muab hais os, muab hais mus hais lus ua li cas lauj, ua ces mus deev deev luag tus poj niam, mus deev deev luag tus txiv os. Thaum ntawd luag ntes tau lauj, ces luag coj lus khi no yom, luag coj lus khi ces luag tias koj deev pes tsawg teg lawm, cav npab muaj plhu hais tias nim deev ib ob teg thiab no xwb lauj. Mas tsaj muag kawg nkaus peb kwv tij Hmoob, muab qhov no pov tseg sab twg khaws coj los yoom rau tsaj rau muag rau peb kwv tij Hmoob, peb haiv neeg Hmoob tog peb tsis vam meej los vim yog peb muaj qhov no coj los cuam tshuam nyob rau peb haiv neeg Hmoob. Cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus mej pom luag tus txiv zoo los mej pom luag tus poj niam zoo, mej txhob tias yuav zoo zoo es yuav coj los ua mej tus poj niam na yog. Nej ces tsis tas nej tus ko xwb las, nej yuav tau ib tug li cas ua. Kav tsij npaj seb nej lub neej tom ntej nej yuav mus tau zoo li cas ua xwb na cov kwv tij suav dlawg. Txwb txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ntawm no yog Xab Thoj.